א טיי מיט צוקער ברענגען? א טיי, יא. דאס איז א גרעסערע? דאס איז א עפעס נישט גוט צו מאכן. ס'איז גוט? יא? דאנערשטאג כי תשא תשפ"ב. ברוכים הבאים בשם השם עיקר שיעור צדק הזכות כל פנים זענען די גאנצע חשובע עולם היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי שלמה לעזער שליט"א דומ"ץ שפע חיים צאנז בארא פארק רעדן וויכטיגע הלכות וועגן ממצוא חפצך ודבר דבר. הרב לעזער שליט"א. שטארקע געוואלדיגע הנאה כסדר קומען אזא מקום קדוש, מ'נעמט זיך צאם יום יום אויף הערן דברי הלכה, פאר א יום טוב דברי אגדה, דבר בעתו מה טוב, מיר האבן די זכי' רעדן היינט אביסל הלכות שבת, כמה פעמים אויסגעקומען צו רעדן, היינט רעדן די סימנים פון ממצוא חפצך ודבר דבר. ממש א מינוט א דבר אגדה אזוי ביי די אנהייב האב איך געטראכט אז אין פרשת כי תשא איז טאקע ווערט דערמאנט שמירת שבת, אבער ס'איז דא א פלא פון א זאך, פון תרומה, תרומה תצוה, ביז די ענד ויקהל פקודי וואס מיר האמער, איז דא אינטערעסאנט, קודם כל זעהן מיר וואס יעדער ווייסט איז די גאנצע מלאכת המשכן, תרומה מלאכת המשכן, תצוה בגדי כהונה, שבעת ימי המילואים, און ויקהל פקודי. ווערט איבערגעחזרט נאכאמאל די גאנצע מלאכת המשכן באריכות, ווייל דאס איז די יסוד פון די גאנצע בריאת העולם, די יסוד פון די מתן תורה, די יסוד פון די אומה הישראלית, און די השראת השכינה, די משכן וואס דער באשעפער האט געוואלט אויף די וועלט, עשו לי מדור בתחתונים, טון א השראת השכינה אויף די וועלט. און דערמיט, צווישן תרומה מיט תצוה, מיט ויקהל פקודי, פארט אריין א פרשה. וואס די פרשה איז פרשת כי תשא וואס מיר שטייען די וואכעדיגע סדרה, איין פרשה אינדערמיט, ווען מען טראכט אריין אין פרשת כי תשא איז דא נאר אפאר אינטערעסאנטע נקודות, וואס איז פרשת כי תשא? די אנהייב, די beginning פון פרשת כי תשא איז ווייטער מלאכת המשכן, די מחצית השקל וואס איז פרשת שקלים, כי תשא איז ראש, די קטורת וואס איז ווייטער מלאכת המשכן, אבער אינדערמיט איז דא נאך צוויי נקודות. איינס, די מעשה העגל, די הייליגע צאנזער רב פלעגט עס רופן די אונטערגעווארפענע מעשה, דברי חיים פלעגט זאגן די אונטערגעווארפענע מעשה, ווי די גמרא זאגט דארט אין עבודה זרה, לא היו ישראל ראוין לאותו מעשה, אלא להורות תשובה, אידישע קינדער נישט געווען ראוי ס'זאל ווערן אזא מעשה פון די מעשה העגל, ממש פערציג טעג נאך מתן תורה, און לא היה דוד ראוי לאותו מעשה אלא להורות תשובה, די מעשה העגל. און שפעטער האמער שבת קודש, שבת קודש, כפרת העגל, שלש רגלים, אנהויב ויקהל נאכאמאל שבת קודש, אין כי תשא ווערט דערמאנט שבת קודש שמרו בני ישראל את השבת, אנהויב ויקהל, אלה הדברים ששת ימים תעשה מלאכה שבת קודש, האמער דא אינדערמיט צווישן די השראת המשכן צוויי מאל שבת קודש, און די שלש רגלים, די end פון די פרשה איז פסח, שבועות און סוכות, שלש פעמים בשנה, און די מעשה העגל. פלא פון א זאך וואס ליגט אינדערמיט צווישן תרומה תצוה און די מלאכת המשכן. אולי די הסבר ממש בפשטות אין איין ווארט איז דייקא דאס אז שמירת שבת קודש, שבת קודש איז בעצם די כעין פון די השראת השכינה, די כעין די משכן וואס איז דא, איז מיט שמירת שבת קודש האמער, אז מען זעט טאקע אין אלע ספרים הקדושים, דאס אויך פון די זוהר, און די גאנצע שבת דערמאנען מיר אז ביי די שבת איז נישטא קיין נישטא קיין חורבן הבית, די גאנצע עולמות זענען מתוקן, שבת קודש איז מעין בית המקדש, מעין די די משכן, און הוא הדין אולי שלש רגלים איז אויך די זעלבע בחינה. א בחינה פון השראת השכינה וואס איז דא במשך די גלות איז די שבת קודש מיט די רגלים. און אום מסיים זיין די נקודה איז אויך א אינטערעסאנטע נקודה. אז די מעשה העגל וואס דאס איז כביכול וואס מיר פארשטייען די חטאים פון כלל ישראל איז אויך עפעס אזוי צאמגעוויקלט, מען לייגט עס אריין אין א סענדוויטש אריינגעלייגט אינעווייניג אין די השראת השכינה, א בחינה פון כלל ישראל אני ה' השוכן אתם בתוך טומאותם, אין די מעשה העגל איז דא די תרומה תצוה וואס די מעשה המשכן פון די זייט, און ויקהל פקודי פון די צווייטע זייט, אז אפילו ביי חטאים פון כלל ישראל, אפילו כלל ישראל כביכול האט זיך נישט אויפגעפירט אזוי שטארק ווי רצון השם ס'איז געווען, איז פון דעסטוועגן איז דא השראת השכינה, און די אמת'ן אריין אז די גאנצע משכן איז דאך געווארן נאר וועגן מעשה העגל, נאך מעשה העגל איז ער ארויפגעגאנגען ויהי ממחרת די גאנצע. א איד אמאל עפעס אזוי בארעדט כלל ישראל, ער האט געזאגט חטאים פון כלל ישראל, האט דער הייליגער צאנזער רב געזאגט, איך ווייס פון חטאים פון כלל ישראל איז געווארן א גאנצע תורה געווארן פון חטאים פון כלל ישראל, ווען נישט חטאים פון כלל ישראל איז נישטא קיין תורה, די גאנצע חמשה חומשי תורה איז געווארן פון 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 זאכן וואס אידישע קינדער האבן נישט געטון אזוי גוט אין די מדבר, און פון דעם איז געווארן די גאנצע תורה איז געווארן פון די פון די מעשים וואס אידישע קינדער האבן נישט געטון גוט אין די מדבר, אלץ די בחינה אז. ישראל איז אייביג א געוואלדיגע געוואלדיגע זאך וואס קען כסדר צוריק קומען און כסדר ווארט דער באשעפער יעדן טאג השיבנו אבינו לתורתך יעדן טאג דעם סלח לנו און די איד כסדר טרייט זיך צו דערנענטערן צו בורא כל עולמים. אבער לענינינו טאקע די פרשה פרשה פון שבת און לאמיר אריין גיין אין די וויכטיגע סימנים פון סימן ש"ו און ש"ז, ס'איז אביסל שפעטער אויכעט אין כ"ג כ"ד אויכעט צוזאמגעמישט, און מ'וועל פרובירן אריינגיין, די יסוד פון א הלכה איז, קודם רעדט מען ארום די כלל ההלכה, די יסודות ההלכה, אז מ'פארשטייט גוט די כללים פון די הלכה, קען מען שפעטער זייער גוט ארויסנעמען די פרטי ההלכה, ווייל די פרט איז זייער שווער צו געדענקען יעדע מאל. וואס דארף מען אזוי טון, וואס דארף מען אזוי טון, אבער טאמער האט מען ארויס די כלל הדבר, מען פארשטייט די יסודות הדברים זייער זייער גוט, איז אסאך גרינגער צו דערמאנען פרטים, פארשטייט זיך מען וועט פרובירן דערמאנען פרטים און מציאות'ן כדי יעדער איינער זאל זען וואס קומט ארויס הלכות פון די כלל, אבער יעדע כלל האט א געוואלד פרטים, מען וועט דערמאנען כמה פרטים אויף יעדע כלל. ס'איז דא זאכן שבת קודש וואס זענען אסור שבת, אפילו ס'איז נישט קיין מלאכה, ס'האט נישט קיין שום קשר נישט מיט קיין מלאכה, און ויקהל וואס מ'האט די פריער דערמאנט, אלה הדברים ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי שבת, און שפעטער מלאכת המשכן, און דאס איז די מקור ווי די גמרא זאגט אין שבת, רבי, אז די מקור וואס שבת איז אסור, ווייל הקשה שבת למלאכת המשכן, און יעדע זאך וואס איז געווען אין מלאכת המשכן פון די ל"ט מלאכות, די אלע זאכן זענען אסור צו מאכן שבת קודש, און די חכמים ברוחב דעתם האבן פארשטאנען עומק מלאכת המשכן, עומק די דעת פון תורה הקדושה פון בראשית שמות פון משה רבינו, און זיי האבן אונז מפרט געווען די אלע אבות מיט די אלע תולדות מיט די פרטי הפרטים וואס גייט ארויס, אבער. אין שבת קודש דא אסאך זאכן וואס זיי זענען נישט אסור משום מלאכה בכלל, און ס'ברענגט אפילו נישט צו צו דיין מלאכה אויך נישט. איז אויב אזוי פארוואס איז נאסר געווארן שבת קודש די מלאכה? נאר די חכמינו זכרונם לברכה האבן ארויסגענומען נישט נאר פון תורה נאר אויך פון נביאים און כתובים, יעדע פסוק איז דאך א נצחיות מיט א א ים א ים אין שיעור וואס מ'קען ארויסנעמען, האבן זיי געטראפן א פסוק אין ישעיה, וואס די פסוק אין ישעיה באטאנט און נעמט ארויס א שטארקע יסוד, וואס מיט סייעתא דשמיא וועלן מיר היינט קענען ארויסנעמען די יסוד, אונז זאגן עס כסדר, ווען זאגן מיר די פסוק? פאר קידוש זאגט עס יעדע איד, כמעט מסתם ביי רוב שטיבער פירט מען זיך אזוי צו זאגן, און לאמיר זאגן די פסוק כדי צו פארשטיין אריינפארן דעם יסוד. פאר קידוש זאגט יעדער איינער. אז תתענג על השם והרכבתיך על במתי ארץ והאכלתיך נחלת יעקב כי פי השם דיבר, איז דא א פסוק פארדעם? אזוי פאנגט זיך אן די פסוק, אזוי זאגט מען ברענגט נאר א האלבע פון די פסוק, וקראת לשבת עונג ולקדוש השם מכובד, וכבדתו מעשות דרכיך ממצוא חפצך ודבר דבר, אז תתענג על השם והרכבתיך על במתי ארץ והאכלתיך נחלת יעקב אביך כי פי השם דיבר. ער פאנגט אן מיט דריי ווערטער וקראת לשבת עונג, און די חכמים האבן פארשטאנען יעדעס ווארט, די טיפקייט פון א ווארט, די טיפקייט פון לשון קודש, און זיי האבן זייער שטארק באארבעט דעם ווארט, אונז כסדר טייטשן אונז עונג שבת, עונג שבת איז די יסוד פון שבת קודש, עונג שבת. וואס איז די פארקערטע טייטש פון די ווארט עונג? וואס איז די עכטע הבנה פארקערט פון עונג? די ווארט פון עונג, די פארקערטע ווארט פון עונג, וואס מיר זעהן די חכמים האבן עס געטייטשט, מיינט טרחה. עונג מיינט מנוחה, שבת מנוחה, און דאס איז די טייטש פון עונג. די פארקערטע טייטש פון די ווארט עונג מיינט טרחה, זיך מוטשענען. און פון די ווארט טרחה יעצט קומט ארויס נאך אפשר אן הגדרה וואס מיר זעהן די הגדרה קומט ארויס פון די סימנים פון שין שין ו' שין ז', עובדא דחול. יעדע זאך וואס איז א עובדא דחול, וואס די חכמים ברוחב דעתם האבן פארשטאנען אז דאס פאסט נישט פאר שבת, ס'איז א עובדא דחול, ס'איז נישט קיין מלאכה, ס'איז נישט נוגע בכלל צו א מלאכה, האבן די חכמים עס גע'אסר'ט פון די ווארט וקראת לשבת עונג, ווייל זיי האבן פארשטאנען אז די פארקערט פון עונג מיינט טרחה, און פארקערט פון עונג מיינט עובדא דחול, דאס איז די עברי טייטש פארקערט פון עונג. נאר די חכמים האבן אריין געטייטשט אין דעם פסוק, האבן זיי געטייטשט צוויי חלקים, אין די עונג איז דא א חלק פון א קום ועשה, א חלק וואס דו זאלסט עס יא טון, און ס'איז דא א חלק פון עונג פון לא תעשה, זאלסט עס נישט טון, און די ביידע זענען אריינגערעכנט אין די פסוק, ווי די גמרא אין שבת טייטשט עס די אלע טייטשן, מ'האט דערמאנט דא די פסוק וקראת לשבת עונג, במה מענגו, מענג את השבת לקדשו לכבדו, מ'איז מקדש און מכבד, מ'איז מענג דעם שבת מיט מאכלים, לקדוש השם מכובד לערנט ארויס די גמרא אין שבת אז ס'גייט ארויס אויף יום טוב אויכעט, קדוש השם מכובד. כשם שמצוה לכבדו לענגו איז אז אויך א מצוה מענג זיין יום טוב, און דאס איז בעצם א חידוש, און מ'וועט נישט אריינגיין יעצט אין דעם, אז אין סימן תכ"ט אין הלכות יום טוב, מ'זאגט אויף יום טוב מצוה לכבדו ולענגו און לשמחו, דהיינו יום טוב איז אויך דא א מין דין פון עונג, די עולם איז באוואוסט נאר אז שבת איז א דין עונג און יום טוב איז דא א דין שמחה, אמת אז שבת איז נישט דא קיין דין שמחה, אבער יום טוב איז דא א דין אויכעט עונג אויכעט שמחה, נישט נאר שמחה נאר אויכעט עונג. צומח שמחה טאקע ענינא דיומא, די עולם ווער עס לערנט דף היומי האט פונקט נעכטן אנגעפאנגען די נקודה, די נעכטיגע משנה מיט די המשך פון די היינטיגע נקודה איז שמחה וואס מען לערנט ארויס אויף יום טוב, דאס איז די, אבער יום טוב איז אויך דא א דין עונג, ס'איז נפקא מינות להלכה, אסאך נפקא מינות להלכה, די זאכן וואס קומט ארויס פון עונג, ס'קומט ארויס פון שבת קודש. מכובד, לערנט ארויס די גמרא אפילו א צייט וואס מען קען נישט אכילה ושתיה דארף מען מכבד זיין מיט כסות נקיה הצלת המיטה, און פון דארטן פארט ער פון די קום עשה פארט די פסוק אויף די לא תעשה'ס, אויף די לא תעשה'ס וואס לערנט ארויס פון די דברי קבלה, און די גמרא לערנט ארויס פון וכבדתו מעשות דרכיך שלא יהא הילוכך של שבת כהילוכך של חול, שבת דארף מען אנדערש וואקן ווי מען וואקט אינמיטן די וואך. ממצוא חפצך, מעשות וכבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך. לערנט די גמרא ארויס אז א מענטש טאר נישט שבת זארגן פאר זיינע חפצים, און זארגן פאר זיינע חפצים דא צוויי חלקים וואס מיר וועלן באלד זען, איך טאר נישט זארגן פאר מיינע חפצים דהיינו אפילו א זאך יעצט איז נישט קיין מלאכה, ווי מיר באלד זען די דוגמאות וואס מיר זאגן, אפילו א זאך איז נישט קיין מלאכה, אבער דאס איז דיינע חפצים, דאס איז דיינע דיינע זאכן, דאס איז דיינע ביזנעסעס, טארסטו נישט גיין שבת, וכבדתו מעשות דרכיך, טארסט נישט וואקן אויף ממצוא חפצך, איך טאר נישט וואקן כדי צו טרעפן מיינע חפצים, ממציא זיין מיינע חפצים, זאל זיין גרינגער פאר מיר אנצוקומען, איז וכבדתו מעשות דרכיך, וואק נישט שבת קודש כדי ממציא זיין דיין חפציך אריינצוגיין אין א פעלד ווי מען וועט באלד זען וואס די גמרא לערנט ארויס, און ווייטער לערנט מען ארויס ודבר דבר, וואס דבר דבר איז ווייטער שלא יהא דיבורך של שבת כדיבורך של חול, וואס אויך מען וועט זען ווי די ראשונים לערנען עס ארויס. מחלוקת ראשונים וואס הייסט שלא יהא דיבורך של שבת כדיבורך של חול, ביז פון ס'הייבט זיך אן פון דיבור פון ביזנעס, פון דיבור פון פון חפצים, אייגענע חפצים וואס א מענטש טאר נישט צו טון, עד כדי כך וואס שיטת התוספות, ס'איז נישט נאר שיטת התוספות, נאר שיטת שאר ראשונים, וואס זיי קריגן זיך אויף רשי, רשי זאגט אז ודבר דבר מיינט לויט רשי אז מ'טאר נישט רעדן פון ביזנעס, מ'טאר נישט רעדן פון זאכן וואס איז חפצי שמים, מ'טאר נישט רעדן פון זאכן חפצי שמים. לייגט צו תוספות אז מען טאר אפילו נישט דבר דבר, אפילו נישט דיבור חול שבת טאר מען אויך נישט. לויט תוספות ודבר דבר מיינט אז שבת כמעט טאר מען נישט רעדן, כמעט טאר מען נישט רעדן, ווי תוספות ברענגט אראפ אז רבי שמעון האט געזאגט פאר זיין מאמע אמא שתיקי שבת היום, רבי שמעון האט געזאגט פאר זיין מאמע אז מען דארף שווייגן ס'איז שבת היום, דהיינו לויט תוספות דבר דבר מיינט דברים בטלים, תוספות און נאך ראשונים, ודבר דבר מיינט דברים בטלים, דאס איז מעיקר הלכה נישט מחומרא, ביי די תוספות איז נישטא קיין חומרא, תוספות איז דא דינים וואס תוספות זאגט וואס מען מעג יא וואס מען טאר נישט, דאס לערנט מען ארויס פון ודבר דבר. וואס איז די חידוש פון די יסוד און מיר גייען אריין אין די כללים, די חידוש איז אז די אלע זאכן זעהן מיר א אינטערעסאנטע זאך. ממצוא חפצך ווי מיר האבן גערעדט, דבר דבר, און די זעלבע זאך ובאתם עשות דרכיך. חפצי מצוה איז מותר. דיבור של מצוה איז מותר. לויפן לצורך מצוה איז מותר. חפצי רבים, צורכי רבים, איז מותר. זייט ווען איז דא אזא מושג אז דרבנן זאל זיין מותר ווייל ס'איז א צורך מצוה, זאל זיין מותר ווייל ס'איז א צורך רבים, זאל זיין מותר ווייל. פארוואס זאל זיין מותר? וואס איז די סיבות אז דא אז ס'איז מותר ווען ס'איז חפצי שמים חפצי מצוה? נאך מער אביסעלע איז שווער. מיר זעהן אינטערעסאנטע זאך, אין ווי מיר האבן גערעדט מרמז געווען די פסוק אין סימן שא. אין סימן שא. דער מחבר, סימן שא סימן ב', בחורים המתענגים בקפיצתם ומריצתם מותר. א בחור וואס ער פאר א תענוג פאר אים צו לויפן, א קינד איז א תענוג צו לויפן מעג מען. וכן, לראות כל דבר שמתענגים בו, זען יעדע זאך וואס מען איז מתענג פון דעם, איז אויכעט מותר. און די לשון המשנה ברורה, ס'איז שוין די פוסקים, מותר אפילו לכתחילה, מען מעג אפילו לכתחילה, שזהו עונג שלהם, דאס איז א עונג פאר אים. הוא הדין, ווערט עס איבערגעחזרט אין סימן שז, וואס מיר האבן גערעדט ודבר דבר, אז מען טאר נישט רעדן שבת פון דיבורי פון ביזנעס, און מען טאר נישט רעדן שבת לויט תוספות מיינט עס דברים בטלים, איז ווייטער דא אזא אינטערעסאנטע רמא וואס די רמא זאגט אזוי, די עולם קען די רמא סא דארף עס באארבעטן סייעתא דשמיא מיר באלד אנקומען די חלק ה די פרטים שבדבר, זאגט די רמא, ובני אדם שסיפור שמועות ודברי חידושים מעונג להם, מענטשן וואס ענדזשויען צו רעדן ענינים של מה בכך, נייעס מיט וואס טוט זיך מיט ביידן מיט די אלע נייעס וואס איז דא אויף די וועלט, עונג להם, מותר לספרם בשבת כמו בחול. מעג פארציילן שבת דיבורים וואס איז עונג פאר זיי. וואס איז פשט פון דעם? זייט ווען איז דא אזא מושג אז דרבנן אז מען טאר נישט, אבער אז מען טאר נישט אבער טאמער ענדזשוי איך מעג איך יא מאכן דעם היפך הלכה פון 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 לויפן שבת. איך טאר נישט רעדן די דברים בטלים, איך טאר נישט רעדן קיין דברים בטלים שבת, אבער אזא רמא, א רמא מפורש, אבער מען מעג יא שמועסן איינער וואס קען זיך נישט אן עצה געבן און אן קיין נייעס און מיר מוז רעדן נייעס האט זייער ליב פון רעדן נייעס, מעג יא. וואס איז די פשט פון דעם אז די זאכן איז יא מותר? ווי אזוי ווערט עס געבויעט אז ס'איז יא מותר? נאכמער, די פרי מגדים אין סימן שז זאגט ער, ודבר דבר, דער פרי מגדים זאגט, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דער פרי מגדים זאגט אין סימן שז ודבר דבר, אויף שלא יהא דיבורך של שבת כדיבורך של חול, זאגט ער ונקראים דברי קבלה, די זאכן ווערט גערעכנט דברי קבלה, דהיינו, באלד מען לערנט עס ארויס פון די נביא, מיר ווייסן אז דברי קבלה איז לכאורה אפילו מער חמור פון דברי תורה, מער חמור ווי דרבנן, דברי קבלה לויט אסאך זאכן כדברי תורה, איז דברי קבלה איז א העכערע לעוול ווי א. יש להחמיר בספיקם, ביי דרבנן איז ספק דרבנן לקולא, מה שאין כן, סימן שו שז מצא חפצו ודבר דבר וואס איז דברי קבלה, וויבאלד ס'איז דברי קבלה, יש להחמיר בספיקם. נאכמער, ברענגט ער די פרי מגדים, כ'דענק נישט פון וועם, יענעם שטיקל דארט, סימן שז, סעיף קטן ג', ונראה לי שהוא חמור מדברי קבלה, ווייל די ענד פון די פסוק וואס מ'האט פריער דערמאנט שטייט כי פי השם דיבר, וויבאלד שטייט כי פי השם דיבר איז עס ממש ווי א דאורייתא, אזוי די פרי מגדים, ס'איז ממש ווי א דאורייתא, טאמער ס'איז ממש ווי א דאורייתא ווערט נאך שווערער די קשיא, היתכן מיר זעהן מיר אסאך קולות וואס מיר האבן יעצט דערמאנט, פארוואס ווי אזוי ווערט געבויעט די קולות וואס מ'האט דערמאנט אין סימן שא און סימן שז. כדי לבאר הדבר, וועל איך קודם זאגן איין נקודה וואס די פוסקים ברענגען, שפעטער נאך א נקודה וואס איך מיין צו פארענטפערן די זאך, און טאמער איך וועל מיך פרייען, דא זיצן א ציבור פון תלמידי חכמים, און טאמער זיי וועלן מיר מודה זיין צו די נקודה, וועט מיר זיין א געוואלדיגע חיזוק צו פארשטיין, צו איך מיין אז ס'גאנצע, אויף די ערשטע נקודה ברענגען שוין אראפ די אלע אחרונים ברענגען אראפ די נקודה. אז אין אמת'ן אריין דארף מען צו פארשטיין, מיר האבן אנגעפאנגען דעם שיעור און מסביר געווען אז דער ממצוא חפצך ודבר דבר דאס איז א זאך וואס איז נישט קיין מלאכה, און ס'איז נישט נוגע צו מלאכה, ס'איז נישט נוגע צו ל"ט מלאכות, איז פארוואס איז טאקע אסור? פארוואס האט פארוואס האט ישעיה הנביא עס טאקע גע'אסר'ט? פארוואס האט ער עס טאקע גע'אסר'ט? דאס ברענגען אראפ די אחרונים, ס'איז כדאי צו אריינגיין אין די נקודה, דערמאנען די לשון, ברענגען זיי א ריטב"א, וואס די ריטב"א ברענגט אין מסכת ראש השנה ל"ב, ברענגט דארטן די ריטב"א, מצאתי בשם הרמב"ן, ברם, צריך אף למידע, א יעדע איד דארף צו וויסן, שכל מה דאמרינן בכל דוכתא, דאס וואס זאגט אין יעדע פלאץ, שבות דרבנן, אז יעדע שבות, שבות מיינט רוען, וואס די רבנן האבן אליין אריינגעלייגט, דרבנן'ס אן קיין יסוד מלאכה דאורייתא, לאו למימרא, נישט צו זאגען, שאין לנו שבות מן התורה, אז אלע שבות'ן זענען נישט מן התורה. בכלל, דאם כן, נמצאת שבת כחול מן התורה, ווייל לויט דעם קומט אויס אז שבת קודש וועט זיין אזוי ווי אינמיטן די וואך מן התורה. זאגט דער ריטב"א פארוואס? זאגט ער נפלא מאוד. שהחנויות פתוחות, יעדער מענטש קען האלטן די סטאר אפן, מן התורה קען מען האלטן א סטאר אפן, כ'וועל האלטן א סטאר אפן. ואוצרות תבואה ויין, ער וועט פארקויפן, מקח וממכר איז אויך נאר דרבנן, ער וועט פארקויפן די סטאר, עני זאך וועט ער פארקויפן, פארקויפן תבואה, פארקויפן יין, און צאלן געלט איז אויך נאר דרבנן, געלט איז מוקצה, מדאורייתא איז נישטא קיין מוקצה, קען ער צאלן פאר דעם, וויפיל קאסט עס? הונדערט דאלער? ער וועט עס צאלן פאר דעם הונדערט דאלער, מדאורייתא קען ער לאזן אפן די סטאר, קען א גראסערי קען זיין אפן, און ער קען פארקויפן, און פיין, ער האט נישט עובר קיין שום איסור תורה, וואסערע איסור תורה קען ער יא עובר זיין אינדערמיט? וואס איסור תורה קען ער יא עובר זיין אינדערמיט? אפשר שרייבן. שרייבן וועט ער נישט שרייבן ווייל ער וויל נישט עובר זיין א דאורייתא, וועט ער נישט שרייבן, אבער טאמער וועט ער שרייבן אויף די קאמפיוטער ווייס איך אויך נישט, קען ער זיין מיט די האנט מיט די קאמפיוטערס, וועט ער אפילו נישט עובר קיין איסור תורה, וועט ער קענען נאך מאכן אן א רעדזשיסטער אויכעט מיט א קאמפיוטער אויכעט, ס'איז לכאורה דרבנן, לכאורה. ער וועט שוין קענען מאכן אפילו א ריסיט, מאכן א חשבון, מקח וממכר, אויך נאר א דרבנן. אויך נאר א דרבנן. ס'איז דא אפשר וואס וועט יא זיין דאורייתא, אז טאמער האט ער אן א סטאר פון סחורות און ער דארף מודד זיין, מעסטן, א measurement, מדידה וועט זיין א דאורייתא. איז אזוי, ווי ווי מדידה א פראבלעם? מדידה אין הלכות חול המועד, אין תקל"ט, אין הלכות חול המועד אין תקל"ט, דארט אין די ביאור הלכה, די ביאור הלכה וועגן מסחר חול המועד, זאגט דארט אין די ביאור הלכה, ני, איר קענט דאך עובר זיין דאורייתא'ס אויף מדידה ביי א סטאר, כ'בין אז ער זוכט דארטן ביי א סטאר, איז קען ער זיין חול המועד דארט נאך באלד מער חמור ווי שבת. חול המועד תקל"ט, ער וועט עובר זיין מדידה וואס דאס איז אסור מדאורייתא, אבער טאמער גייט ער נישט מאכן מדידה, ער ער האלט אויף די סטאר, און ער וויל זיין א כשר'ע איד מדאורייתא, להבדיל אלף הבדלות לאמיר עס רופן איינער וואס ער איז נישט מקבל גזירת חז"ל, א צדוקי א בייתוסי, קען ער מה שבת קודש קען ער אלעס טוהן וואס ער וויל זאגט דער ריטב"א. אה? נו וואס איז די פראבלעם? מ'קען געבן א מתנה שבת. יא, מ'וועט באלד רעדן, מדרבנן טאר מען נישט מתנה, סימן שו שז, אז מ'וועט זען שבת קודש מתנות טאר מען נישט געבן, אריינגערעכנט מקח וממכר, מ'וועט באלד זען אז מ'טאר נישט געבן קיין מתנות, אבער מדאורייתא וועט ער מעגן. ומטלטלים חפצים מבית לבית דרך כרמלית, ער קען שלעפן א טראק, כ'ווייס נישט, כ'בין נישט יעצט אריינגיין יעצט ווי וואס איז וואס א דאורייתא איז א דאורייתא די א טראק איז דאורייתא דרבנן פשט א טראק יא דאורייתא די געז די די ניצוצות וואס גייען דארט ארויס אבער אבער ער קען אריבערפירן א גאנצע דירה וועט ער קענען אריבערפירן פון א בית לבית דרך כרמלית וועט ער קענען אריבערפירן אה? דער? דער בעסערער יא. מבית לבית דרך כרמלית וועט ער קענען אריבערפירן, ער טאר נאר נישט, יא מיר גייען מיר גייען דא אריין אין די יסוד, ער טאר נאר נישט ארויסנעמען א קאפ טי פון רשות היחיד צו רשות הרבים, ווייל דאס איז די שבת קודש טאר מען נישט, אבער דאס זאל ער נישט טון, ארויסנעמען א קאפ טי פון רשות היחיד צו רשות הרבים, דאס וועט ער נישט טון, אבער ער וועט שלעפן א moving א דירה, ער וועט אריבערפירן פון איין איין פלאץ אין גאנץ בארא פארק, דא עירוב, דא עירוב אין בארא פארק, ווער ווער ס'האלט יא א חלק נישט, על כל פנים וועט ער נעמען פון פון איין פון איין פון איין סטאר וועט ער נעמען פון איין גאס פון פון 16 ביז 13 וועט ער נעמען די גאנצע דירה, נישט עובר זיין קיין שום דאורייתא נישט, נישט עובר, נישט נעמען, וועט נעמען אפילו נעמען חפצי מוקצה דרבנן. ומודדין ושוקלין ומונין, ס'אלץ דרבנן'ס. ואינו בדין שאסרה תורה הוצאה כגרוגרת, ס'קען נישט זיין אז די תורה האט גע'אסר'ט ארויסנעמען פון רשות היחיד צו רשות רבים כגרוגרת, והתיר העמל הגדול הזה, און האט מתיר געווען די געוואלדיגע שווערע האראוואניע האט ער יא מתיר געווען, מאכט נישט קיין sense אזא זאך, שאם כן אין זה יום מנוחה, דאס הייסט קיין יום מנוחה, אלא כך עיקרון של דברים, ס'איז א לשון פון א ראשון, א ריטב"א, וואס איז געבויט אויף א רמב"ן, אלא כך עיקרון של דברים. כי בכלל מצוות עשה שבות של תורה, בכלל דאס די תורה זאגט אז א איד דארף רוען שבת קודש, שבות, לשבות ממלאכות יש לשבות מכל שבות בדרך כלל שלא לעשות שבת כחול. די יסוד פון די שבות מיינט אז די תורה זאגט דיר דארפסט זען אינמיטן די וואך זאל נישט שבת קודש זאל נישט זיין אזוי ווי אינמיטן די וואך, שבת קודש דארפסטו רוען, אבל בכל פרט ופרט די פרטי הדברים וואסערע זאך הייסט א שבות וואסערע זאך הייסט נישט קיין שבות, כי עביד ליה וזהיר באידך, טאמער מאכט נאר איין פרט און נישט א צווייטע פרט. שבות עיקר מן התורה, שבות האט א יסוד העיקר מן התורה, ולפיכך העמידו דבריהם במקומות הרבה, דערפאר זעט מען אז די שבות דרבנן, די אלע דרבנן די רבנן האבן גע'אסר'ט, לדחות מצוה של תורה, די רבנן האבן אפילו דוחה געווען א מצוה של תורה, און לויט די ריטב"א און די רמב"ן איז זייער פארשטענדליך, ווייל זיי האבן פארשטאנען אז זייערע שבות איז נישט קיין סתם דרבנן, זייערע שבותים זענען נישט דרבנן, זייערע שבותים זענען דאורייתא'ס. ס'איז געבויעט אז די תורה זאגט פאר א איד שבת קודש רו, שבת קודש שבות, נאר די פרטים וואס יא וואס נישט, דאס איז דרבנן, אבער רוען אליין האט א יסוד דאורייתא. ענדיגט צו די ריטב"א, וזו מרגלית בידינו מרבינו הרמב"ן ז"ל מפי מורינו ז"ל, דאס איז די לשון המרגלית די ריטב"א האט געטראפן פון די הייליגע רמב"ן. קומט אויס אז דאס וואס מיר האבן געזאגט ביי די בעגינינג ביי די אנהייב שיעור פון וקראת לשבת עונג אז עובדא דחול, זעהן מיר שוין דא אז עובדא דחול איז נישט נאר סתם א דרבנן, עובדא דחול איז געבעיסט אויף די וקראת לשבת עונג, און נאכמער, ס'איז געבויעט אויף די דאורייתא פון רוען שבת וואס די הייליגע ריטב"א איז אונז מחדש, ס'איז געבויעט אויף שבת. און דא וויל איך צוקומען צו א שטיקל חידוש וואס איז מיר אויסגעקומען. כ'מיין אז ס'איז פשוט, אבער פארוואס איך האב געזען אחרונים וואס זיי זאגען אז די סיבה וואס מ'איז מיקל די קשיא וואס מ'האט געפרעגט פריערט און וואס זיי גייען אריין אין סימן שו ז, זאגן זיי אז וויבאלד ס'איז נישט אזוי חמור, דערפאר האט מען מיקל געווען זייער שטארק ביי אסאך אופנים וואס זיי ברענגען די זאך, אבער לויט ווי האמיר יעצט גערעדט איז גארנישט אז ס'איז נישט אזוי חמור, ס'איז כמעט האבן מיר געזאגט ס'איז כמעט געבויט אויף א דאורייתא, און נישט נאר ס'איז נישט אזוי חמור, ווי דער פרי מגדים איז מסביר אז די דברי קבלה זענען כמעט א דאורייתא ווייל כפי השם דיבר זעט מען נישט אזוי ווי זיי גייען אז מ'איז מיקל. א חידוש אביסל אויף ביאור הלכה, די ביאור הלכה אין אנהייב שו ברענגט א חיי אדם אז מ'איז מיקל בספיקם, חיי אדם, אבער לויט ווי מ'האט גערעדט די פרי מגדים, די ערשטע שטיקל ביי ניכר, קוקטס אריין אין ביאור הלכה, אבער לויט פרי מגדים זעט מען אז מ'איז יא מחמיר, אבער די ענין איז טאקע די נקודה, אולי די נקודה. שולחן ערוך הרב, וועסט אריינקוקן אין סימן שו שז, חזר'ט איבער א גאנצע די נקודה. אין דעם ומצוא חפצך ודבר דבר, אין די פסוק איז דא צוויי חלקים. דא איין חלק וואס די חלק ווערט אנגערופן, די חכמים האבן פארשטאנען אז ס'איז היפך פון עונג, די חכמים האבן פארשטאנען אז ס'איז עובדא דחול, זיי האבן פארשטאנען אז ס'איז א דרך חול. אבער אין דעם ומצוא חפצך ודבר דבר, אין די דברי קבלה, איז דא דארטן אסאך זאכן וואס די רבנן האבן אריינגעלייגט דארטן, און די די רבנן'ס זענען האבן פארשטאנען אז ס'איז אסאך מער חמור, דהיינו, כ'וועל געבן דוגמאות און באלד וועט מען זען ממש די כללים און די פרטים ווי שיין ס'ווערט געבויעט. ס'איז דא עובדא דחול וואס מיר האבן געזאגט וואס איז פארקערט פון עונג, פארקערט פון עונג, אבער ס'איז דא מקח וממכר, וואס מקח וממכר האט די חכמים פארשטאנען, האבן געזאגט פריערט אין די ריטב"א, אז שבת קודש וויל איך נישט זאלסט זאלסט דילן, זאלסט מאכן ביזנעסעס, און במילא מקח וממכר איז דא צורך לצורך מצוה, א מענטש וויל קויפן א ספר שבת, טאר ער נישט קויפן א ספר שבת אפילו ס'איז לצורך מצוה מקח וממכר. אמירה לעכו"ם, וואס די גאנצע אמירה לעכו"ם ווערט געבויעט אין די צוויי סימנים, ומצוא חפצך ודבר דבר. אמירה לעכו"ם נישט מותר לצורך מצוה, ס'איז בעלי היתר וואס מ'פסק'נט נישט אזוי, דארף זיין נאר א שבות די שבות וואס ווערט דערמאנט אין סעיף ה', לצורך גדול, לצורך הפסד מרובה, אבער אמירה לעכו"ם נישט מותר לצורך מצוה, אפילו ס'איז געבויעט פון די זאך, ווייל די רבנן'ס האבן זיי געלייגט א שטארקע נקודה אפילו ס'איז אסור אפילו לצורך מצוה. אין שולחן ערוך הרב יעדע פאר סעיפים דערמאנט די נקודה, און ער איז מחלק דארט אין די שו שז איז ער מחלק צווישן די חלק פון עובדא דחול, און פון די דרבנן'ס וואס איז אינעווייניג, דרבנן'ס וואס מען ווייסט וועט היינט אנקומען נאך שטרי הדיוטות, און מיט דעם איז סייעתא דשמיא ווי וועט סייעתא אויסקומען. איז לאמיר פארשטיין קלאר די חילוק אין די אין די צוויי נקודות אין עובדא דחול און אין דרבנן'ס וואס דארטן איז דא. מסיים מיט דעם ענדיגן די כלל מיט א פלא, וואס איז א פלא פון א זאך? קוקטס אריין אין מוטשוטשער רב דא אויפן פלאץ אין סימן שז, מוטשוטשער רב זאגט אזוי, ס'איז דא, יעדע איינער האט די אשל אברהם אין די סוף, און דער בוטשוטשער רב זאגט, ביי וקראת לשבת עונג, ברענגט ער א תולדות, מיר ווייסן בוטשוטשער רב דא, ער דערמאנט נישט קיין ספרי, זיין ענין יעצט איז נישט אגדה, און זיין ענין איז נישט מוסר. א הלכה ספר, אין שולחן ערוך איז א הלכה ספר, ברענגט ער אראפ אין סימן ש"ז, ברענגט ער אראפ די בוטשאטשער רב, שרייבט ער אזוי, ער רעדט אויף דארט אויף דעם וואס מען מעג שמועסן בני אדם שסיפור שמועה דברי חידושים יעונג להם מותר לספרם, מענטשן וואס האבן ליב שמועסן נייעס מעגן רעדן, זאגט די בוטשאטשער רב, כדאיתא בתולדות, אזוי שטייט די הייליגע תולדות, ברענגט אראפ די הייליגע תולדות, אז די תולדות זאגט א משל, ס'איז געווען אמאל א מלך, וואס דער מלך האט געזאגט אז ס'איז געווען יום גנוסו שלו, זיין זיין יום וואס ער איז געווארן א מלך, זיין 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 טאג וואס ער איז געבוירן, און דער מלך האט געזאגט אז ווער ס'וויל גייט ער אים געבן יעדע זאך וואס ער וויל, דהיינו יעדע זאך וואס ער איז מתענג, יעדע זאך וואס דו גייסט און וואס דו ווילסט זיך ענדזשויען, איך געב איך דיר. פארשטייט זיך אז יעדער איינער האט געבעטן א בקשה האט יעדער איינער געבעטן, יעדער איינער לפום דרגתו לפום הבנתו לפום דרגא דיליה, איינער האט געבעטן א מיליאן דאלער, און איינער האט געבעטן א הויז, היה שם, ס'געווען דארט א מענטש, זאגט די תולדות, בוטשאטשער רב ברענגט עס אין די סימן, ס'געווען א מענטש וואס איז געווען נעבעך א מצורע, ער איז געווען קרעציג, ער האט געהאט קרעץ אויף די רוקן האט ער געהאט, ער איז געווען א מנוגע, א מוכה שחין. וואס איז זיין רפואה פון א מוכה שחין? די רפואה פון א מוכה שחין איז אז ער רייבט זיך ביי די ביי די ביי די אשפה, ס'איז געווען אמאל אינדרויסן פון שטאט איז געווען א גרויסע בארג פון גארביטש, און האט זיך געריבן דארטן האט ביי די גארביטש, אזוי האט ער געפילט ווייניגער ווייטונגען אין די צרעת, און מ'האט אוועקגענומען די אשפה האט מען אוועקגענומען פון דארטן, די גארביטש האט מען אוועקגענומען פון דארטן, האט ער געבעטן פון דעם מלך, מלך הער דיך צו, איך בין א מוכה שחין, איך האב צרעת, טו א טובה. שטעל צוריק די גארביטש דארטן אדער איך קען מיר ווייטער זיך רייבן, זאל מיך נישט קענען, זאל מיך קענען אן עצה געבן. זאגט די תולדות, נו, דער מלך האט געזאגט אז ער געבט יעדעם איינעם זיין בקשה, איז ער ממלא זיין בקשה, איז ער געגאנגען האט אים געגאנגען האט אים געגעבן דער גארביטש, דער האט ער צוריק געשטעלט דארטן, די בארג פון גארביטש האט ער צוריק געשטעלט דארטן. זאגט די הייליגע תולדות, פארשטייט זיך אז ווען א מענטש איז א גרויסער שוטה, ווייל כלום חסר בבית המלך כלום, ווען דו ווילסט האסט קענען בעטן דיר געברענגען א גוטן דאקטער אויסהיילן אינגאנצן, האסט בכלל נישט געדארפט האבן בכלל די פראבלעמען פון זיך רייבן אין די גארביטש. רבותי, ס'ליגט דא א יסוד, א יסוד הלכה, וואס וויל ער דא די הייליגע תולדות? ער וויל אונז ברענגען דא מוסר? ניין, ער ברענגט נישט קיין מוסר דא, ער זאגט אונז דא א יסוד. ישעיה הנביא, וואס אונז לערנען יעצט די סימן שו שז, איז געבויעט אויף וקראת לשבת עונג, אז תתענג על השם והרכבתיך על במתי ארץ, והאכלתיך נחם וכבדתם את דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר, און די חכמים האבן פארשטאנען אז שבת לעונג ניתנה, ס'איז נאר מאכן שבת, ווייל איך וויל נישט שבת זאל זיין פארקערט פון עונג פאר דיר. אבער טאמער ס'איז פאר דיר א עונג, היות ס'איז געבויעט אויף עונג, טאמער ס'איז פאר דיר פאר עונג, וואס זאל איך טון? איך קען דאך גארנישט טון, ביסט נעבעך, ביסט א עכטע נעבעך. אבער וואס זאל איך טון אז דאס איז פאר דיר א עונג? אז דאס איז פאר דיר א עונג, מעגסטו עס טון שבת קודש. פון דעם איז גוט, נישט ווייל ס'איז עפעס א קולא, נישט דא עפעס א קולא אין די עונג. במילא, די בחורים המתענגים בקפיצתם, בחורים וואס זיי ענדזשויען צו לויפן, אז פאר דיר, אז פאר די קינד איז א עונג צו לויפן, איז עס בכלל וקראת לשבת עונג. אז טאמער מ'טאר נישט רעדן ודבר דבר, טאר מען נישט רעדן. פארוואס? ווייל דער באשעפער וויל, און דער באשעפער פארשטייט, און חכמי ישראל פארשטיין, אז וואס איז די דבר דבר די עונג שבת? עונג שבת דבר דבר איז, דאווענען, און זינגען שמירת שבת קודש, און רעדן דברי תורה, דאס איז דבר דבר וואס איז עונג. אבער טאמער פאר דיר עונג, טאמער פאר דעם מענטש איז עונג שמועסן נייעס, נו, דאס איז וקראת לשבת עונג, איך קען דאך גארנישט טון, ביסט טאקע א קראנקער, ביסט טאקע דארפסט, ביסט א מצורע וואס דארפסט דעם גארביטש, דאס איז מסביר די תולדות, אבער דאס איז פאר דיר עונג, אז דאס איז פאר דיר עונג איז מותר, נישט עפעס א קולא דא, ס'איז נישט א קולא אין די יסוד אין די דבר דבר, דאס איז די יסוד פון עונג. קומט אויס אז מיר האבן פארשטאנען אז די חכמים האבן פארשטאנען די דרבנן זאל מען נישט מתיר זיין קיין שום אופן נישט, נישט לצורך מצוה, נישט לצורך רבים, און ווייטער פון דעם ווערט געבויעט פון די פסוק אויך, און ווער עס אריינקוקט אין תוספות אין שבת קנ, זעט שבת זאגט, תוספות זאגט עס אויך, תוספות זאגט ביי חשבונות של מה בכך, די סיבה וואס מען האט מתיר געווען מאכן חשבונות וואס די חשבונות נישט פון מצוה, די חשבונות של מה בכך, און נישט ווייל ס'איז עפעס א היתר מאכן חשבונות של מה בכך, אין פסוק שטייט. וכבדתם את דרכיך, ממצוא חפצך, ודבר דבר. חפצך איז עובדא דחול, חפצת שמים איז נישט אריינגערעכנט, ס'איז נישט עובדא דחול. וכבדתם את דרכיך, דיינע דרכים איז עובדא דחול, דרכי שמים, דרכי מצוה, דרכי רבים, איז נישט קיין עובדא דחול. במילא האבן מיר פארשטאנען דא א שטארקע יסוד. אז אין סימן שו שז איז דא דברי קבלה, וואס דברי קבלה איז מער חמור ווי דרבנן, מער חמור דרבנן, איי מיר טרעפן קולות לצורך מצוה, מיר טרעפן קולות לצורך רבים, מיר טרעפן קולות לצורך עונג, ס'איז נישט קיין קולות, ס'איז א חלק פון די לימוד פון די פסוק, די לימוד פון די פסוק איז אויף אזא מין אופן, אבער די דרבנן'ס וואס מ'גייט ארויסנעמען פון שו שז איז אסור בכל אופן שהיא, אפילו לצורך מצוה, אפילו לצורך שבת, און אפילו לצורך עונג, ווייל די דרבנן'ס גייען ארויס פון דעם, וועט נישט זיין קיין שום היתר. דאס איז א ביסל א צו א ברייטע הקדמה מסביר געווען, אבער פארשטיין טיפקייט פון סימן שו און סימן שז, און מיר גייען מיט סייעתא דשמיא צו די פרטי הדבר. מיר אנפאנגען פון די פסוק וכבדתו מעשות דברכיך. מען טאר נישט שבת קודש פינף זאכן מאכן מיט די פיס, במעשה, בדיבור, במעשה, בדיבור, בהליכה. וואסערע זאכן, אנטשולדיגט נאך פאר איין זאך פארגעסן, וואסערע זאכן יא מותר? במעשה טאר מען נישט זיין שלא יהיה שבת אויף די וואך. בדיבור טאר מען נישט. וואסערע זאך יא מותר? בהרהור איז מותר. נאך א נס, זאגט מען בדרך צחות, נאך אמאל דער שיצער שיפצער, נאך א נס א בהרהור איז מותר. שטעל זיך פאר מען קאנטראלט אונז אז די הרהור דארף אויך זיין אינגאנצן שבת, מען דארף זיין אינגאנצן שבת'דיג מיט די מחשבות אויך. גענוג מען זאגט אונז מען דארף זיין שבת'דיג מיט די מעשה, מען דארף זיין שבת'דיג מיטן דיבור, מען דארף זיין שבת'דיג מיט די מיט די הליכה, און מען גייט אונז זאגן אז די מחשבות דארף אויך זיין שבת'דיג א גאנצע צייט, די מחשבות, עס איז שוין אביסל צו שווער, איז הרהור מותר, הרהורים לאזט מען אונז נאך, זאל נישט זיין אינגאנצן שבת'דיג, מען לאזט אונז נאך. איז אזוי, איז אין די איסור פון לויפן, איז צוטיילט אין פוסקים, פרי מגדים לייגט אראפ ס'דא פינף איסורים, מען טאר נישט לויפן, לויפן מיינט אפילו איך מאך קליינע טריטן, אבער לויפן שבת קודש איז א איסור. מען טאר נישט מאכן א גרויסע טריט, פסיעה גסה, וואס א פסיעה גסה מיינט אז יעדע טריט איז מער ווי א האלבע אמה, מער ווי א פיס. נארמאל א מענטש וואקט, יעדע פיס פון א מענטש, יעדע פיס פון א מענטש איז א פיס, איך דארף וואקן א פיס אויף א פיס, א פיס אויף א פיס, טאמער מאך איך א פסיעה וואס איז מער ווי א פיס א ריווח, איז א איסור פון עובדא דחול, די הילוכך איז נישט שבת, איז נישט שבת'דיג. די זעלבע זאך מען טאר נישט, די דריטע חלק איז דילוג, דהיינו איך בין עוקר די צווייטע פיס פאר ווען איך הייב אויף די ערשטע פיס, דילוג, נארמאל גייט פיס ארויף א פיס אראפ. די פערדע זאך איז קפיצה, דזשאמפן צוויי פיס אויפאמאל, און די פיפטע זאך איז מרבה זיין בהילוך. דערפאר זאגט דער פרי מגדים אפילו א מענטש, ס'דא מענטשן וואס זיי וואקן שנעל, זיי גאנצע גייען און וואקט שנעל, אדער ס'דא מענטשן וואס זיי וואקן גרויסע טריטן, שבת קודש זאל ער טשעינדזשן זיין וואק, אזוי זאגט דער פרי מגדים, מען טאר נישט, שבת קודש זאל ער גיין אביסל שטאטלער, שבת קודש זאל ער גיין אביסל קלענערע טריטן זאל ער גיין, אבער. דרכיך, דבר מצוה איז מותר, על כן, די מקור די גמרא אין ברכות דף ו' עמוד ב', דענק נישט ווער דער אמורא געווען, מעיקרא חזינא ראיתי איך האב געזען אז די תלמידי חכמים לויפן שבת קודש אמינא קא מחללי רבנן שבתא, רבנן מחלל שבת, כיוון איך האב געזען די דין, פאר דבר מצוה מעג מען לויפן צו א שיעור תורה, לויפן צום צייטליך צום בית מדרש אנצוקומען צום נועם דאווענען, לויפן צו א מקווה, מעג מען שבת קודש אויכעט, ווייל. דאס איז מותר. מען מעג טאנצן פאר א שמחת חתן וכלה, מען מעג טאנצן שמחת תורה, אלץ מיט די יסוד, דרכיך איז אסור, שבת איז מותר. די שאלה איז צו מען מעג לויפן, די לויפן אליין האבן מיר געזאגט פריער אז בחורים המתענגין בריצתם מעגן, קינדער וואס זיי האבן ליב צו לויפן מעגן לויפן. שאלה איז צו איך מעג לויפן ווייל דארטן גיי איך מתענג זיין זען א זאך, דהיינו ער וויל אנקומען פרי צו, מען רעדט נישט צו די שבת, צו די שבת איז אפשר אויך א מצוה, אבער דארטן איז דא גאר פיינע עסן, צו דארטן אויף יענע פלאץ איז דא עפעס א זאך וואס איז זייער מתענג וואס צו גיין, מעג מען לויפן כדי צו מתענג זיין דארטן? להלכה למעשה, אסאך אחרונים זענען מתיר, די ט"ז אויפן פלאץ איז נישט מתיר, אבער להלכה למעשה מעג מען, איך מעג לויפן ווייל כ'וועל דארטן מתענג זיין. די שאלה איז נאר צו איך מעג זעהן א זאך וואס אויף דעם בין איך מתענג. א מענטש וואס ער זעהט א זאך און מיט די זאך איז ער מתענג, אבער ס'איז א היפך פון שבת קודש, צו מ'טאר עס נישט, צו מ'מעג יא צו מ'טאר נישט, איז דאס אביסל שווערער צו מאריך זיין, די מגן אברהם איז דארטן, די מגן אברהם איז אויפן פלאץ און די מגן אברהם זאגט אז ס'איז מותר, אזוי זאגט די מגן אברהם. אבער אויפן פלאץ איז דא די שלחן ערוך הרב, חמד משה, שלחן ערוך הרב דא קונטרס אחרון, חמד משה, מאמר מרדכי, משנה ברורה דארט אין שער הציון אסר'ט עס. און דאס איז א שטארקע יסוד. וואס ס'טוט זיך היינט ארום, כ'ווייס נישט היינט אנקומען לגבי צייטונגען, דזשורנאלן, די אלע פיקטשערס וואס מען פארקויפט, צו מען מעג יא צו מען טאר נישט, ווערט געבויעט, איינע פון די דרכי היתר ווערט געבויעט פון יענע מגן אברהם, לאמיר זען מיט סייעתא דשמיא צו נאך אנקומען, איך ווייס נישט אנגעהויבן צייט וועגן צייטונגען, לאמיר זען ווי ווי לאנג מ'וועט אנקומען. לאמיר אריבערגיין צו וכבדתו מעשות דרכיך ממצוא חפצך, האבן מיר געזאגט, איך טאר נישט גיין שבת, איך טאר נישט גיין שבת, אפילו די הליכה אליין איז נישט קיין שום מלאכה און נישט קיין סכך מלאכה, אבער טאמער וויל איך גיין ווייל איך וויל ממציא זיין חפצך, איך וויל ממציא זיין מיינע חפצים, זאל מיר זיין באקוועמער מוצאי שבת טון א מלאכת איסור, איז דא א איסור פון וכבדתו מעשות דרכיך ממצוא חפצך. כדי זאל זיין אסור דארף זיין דריי תנאים און מיר זאגן עד כמה אסאך ביישפילן אסאך פרטים. דא דריי תנאים ווען מען טאר נישט. איינס, טאמער וויל איך גיין שבת צו א מעשה וואס איז אסור בשבת, דארף זיין א זאך וואס איז נישטא קיין שום אופן, איך גיי א זאך וואס איך טאר נישט, נישטא קיין שום אופן צו מאכן די מלאכה אין שבת. ס'איז נישטא קיין שום אופן מאכן בדרך היתר אין שבת, און די דריטע זאך איז אז ס'איז ניכר מתוך משאו. ווען איך וואק איז ניכר אז איך גיי פאר א זאך, פאר א מלאכה, וואס די מלאכה איז אסור צו מאכן אין שבת. למשל, א מענטש טאר נישט אריינגיין אין א אפיס פון זיין, ער האט א אפיס אין בארא פארק, א בילדינג פון אפיסעס, און ער גייט אריין צוואנציג מינוט פאר סוף זמן, מוצאי שבת פאר סוף זמן וויל ער אריינגיין אין די אפיס, טאר מען נישט, ווייל א מענטש גייט אריין שבת קודש אין א אפיס צוואנציג מינוט פארן זמן, איז ניכר אז מוצאי שבת וויל ער מאכן דארטן א מלאכה, וויל ער ארבעטן דארטן. א מענטש טאר נישט גיין שבת א דירה וואס ער פלאנירט צו קויפן אדער צו דינגען, ער וואקט און ער גייט דארטן דא א דירה וואס די דירה שטייט אינדרויסן פאר סעיל, ס'איז אפן, לאמיר זאגן ס'איז אפן די הויז, און ער וויל אריינגיין אין די דירה אינעווייניג שבת קודש, זען צו די דירה איז ראוי פאר אים, צו א געשמאק, ער וואקט אין די דירה ארומס און ארומס, טאר מען נישט שבת קודש, ווייל ס'איז מעשות דרכיך, דו גייסט וואקסט שבת אויף ממציא זיין חפצך, ממציא זיין דיינע חפצים און קוקן די הויז, די זעלבע זאך דא מענטשן זיי בויען איבער א הויז אין איינע פון די גאסן, און שבת קודש איז צייט שבת נאכמיטאג וויל ער זען וואס מען דארף זיין הויז פיקסן, וואס מען דארף דארטן צוענדיגן די באלבס אדער עני זאך, אבער נישט אויף נאר אויף צו קויפן, גייט ער וויל אריינגיין א הויז וואס אלע זעען אינדערויסן ס'איז ניכר אז מען האלט עס אינמיטן בויען, טאר מען נישט שבת קודש אריינגיין דארטן און זען וואס מען דארף צו פיקסן וכדומה, ווייל ס'איז דרכיך אויף ממציא זיין חפצך. די זעלבע זאך שבת קודש, מעג מען א מענטש שטיין אין א באס סטאפ, זיך זעצן, ס'דא באס סטאפס, גייט, מעג מען זיצן אין א באס סטאפ צו נישט? לכאורה, דו וואקסט צו א פלאץ, זעט אויס וואקסט ווייל פארוואס, ווייל דו ווארטסט פאר א באס, איז לכאורה דארף זיין אסור, זאגט רבי שלמה זלמן, און ס'איז זייער א דבר מסתבר, שבת כהלכתה, אז א באס סטאפ איז נישט קיין פראבלעם, ווייל אסאך מענטשן זעצן זיך אין א באס סטאפ, ס'איז נישט ניכר מתוך משאו, אונז האבן געזאגט דארף זיין דריי פרטים, נישט ניכר, ס'איז נישט ניכר מתוך משאו, פארוואס איז נישט ניכר מתוך משאו? ווייל אסאך מענטשן אינמיטן די וואך, ס'איז דא א רעגן, ס'איז דא א שטארקע זון, ס'איז דא א מענטש וויל זיך אפרוען אביסעלע, זעצט זיצט ער אויך אין די באס סטאפ, און במילא איז נישטא קיין ניכר מתוך משאו, מעג א מענטש זיך אראפזעצן שבת קודש אין א באס סטאפ זיצן דארט, אבער טאמער ס'איז דא דארט די באס סטעישן, אין א באס סטעישן אין אסאך מאל אין ענדע פון שטאט אין ארץ ישראל אבער ס'איז דא אביסל מער, אבער דא ענד פון שטאט איז דא א באס סטעישן, אין א באס סטעישן דאס איז שוין ער וויל ער וויל גיין פאר פאר מוצאי שבת גייט ער צוואנציג מינוט פארדעם און ער וויל זיך זעצן דארט ווארטן פאר די באס, דעמאלטס איז שוין ניכר, ווייל ס'איז ניכר מתוך משאו טאר ער נישט אריינגיין. כ'טראכט הוא הדין. ס'דא באס סטאפס וואס האבן נישט קיין בענקלעך, ס'דא נאר די פאול דארטן, און ער שטייט דארטן, צוואנציג מינוט פאר מוצאי שבת שטייט ער דארטן. איז דארטן א נארמאלער מענטש, טאמער וואקט ער על דעת, מ'רעדט ער וואקט על דעת צו כאפן דעם ערשטע באס מוצאי שבת, איז א איסור, ווייל דארט נישטא אז נישטא די היתר אז ס'איז ניכר אז ס'איז לצורך חול, אז דארט גייט א מענטש נאר ווען ער וויל שטיין און ווארטן פאר די באס וויל ער גיין דארטן איז א מעשות דרכיך ממצוא חפצך, דאס איז אסור. אבער, ווייטער מיט די יסודות, מיר גייען צו צווייטע חלק, אבער טאמער עס איז חפצי שמים, אדער חפצי רבים, אדער חפצי מצוה, מעג איך וואקן אויף חפצי שמים, חפצי מצוה, חפצי רבים, למשל, איך מעג גיין צום סוף, מיר האבן גערעדט פריער א דירה, טאמער איך וויל, איך דארף עס האבן פאר פאר א קינד, איך וויל חתונה מאכן א קינד, און איך דארף, איך זוך א דירה, מעג מען. חתונה מאכן א קינד לצורך המצוה, מעג איך גיין קוקן וואס די דירה דארף צו האבן. אדער ס'איז א שול, מ'האלט אינמיטן קאנסטראקשן אין א שול, און ער וויל קוקן וואס מ'דארף פיקסן אין די בית מדרש, מעג א מענטש אריינגיין שבת קודש און קוקן, דא דארף מען פיקסן די וואנט, דא דארף מען די וואנט, ווייל ס'איז חפצי רבים, ס'איז חפצי שמים, חפצי רבים חפצי שמים איז יא מותר. די זעלבע זאך א מענטש וויל וויל ער וויל מאכן חתונה, ער וויל דארף האבן א זאל, דא איז קיין עין הרע אסאך זאלס, און ער וויל זען וואסערע א זאל איז ראוי פאר ער וויל חתונה מאכן פאר א קינד, איז טאמער ס'איז נישט קיין צורך מצוה טאר ער נישט גיין וואקן שבת צו די זאל כדי זען וואסערע זאל איז ראוי, אבער טאמער ס'איז חתונה מאכן א קינד, חפצי שמים, חפצי מצוה, מעג ער גיין דארטן זען צו די זאל קען ער צו גוט פאר חתונה צו גוט פאר בר מצוה צו נישט, צו מעג יא צו נישט. אבער אריינגערעכנט אין דעם ממצוא חפצך איז דא איין חלק וואס די חלק האבן מיר גערעדט. האבן מיר גערעדט איך גיי ממציא זיין חפצך, די די הלכות ווערט געבויעט האבן מיר גערעדט א מענטש וואקט אריין אין א פעלד, אמאל איז עס געווען א פעלד היינט האב איך געגעבן דוגמאות היינט אויף א הויז, נישט א מענטש אויף א פעלד, און דאס איז די יסוד וואס ווערט דערמאנט אין הלכה אז איך טאר נישט וואקן אריינצוגיין אין א פעלד לראות מה היא צריכה, יעדער איינער ווייסט די באוויסטע מעשה בחסיד אחד וואס ס'איז געווען, עס איז געווען דארטן א גדר וואס איז געווען געווען פרוץ און ער האט געטראכט ער וויל עס גודר זיין, ער וויל גודר זיין דעם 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 געיט וויל ער גודר זיין, און ער נעמט האט שפעטער נאך שבת האט ער געטראכט וויבאלד ער האט געטראכט שבת איז דעמאלטס זיין טראכטן שבת נאר הרהור ס'איז מותר, האט ער געגאנגען האט נישט גודר געווען, און ס'איז געוואקסן דארטן א צלף, ס'איז געוואקסן דארט צלף, און מיט די צלף, איז געוואקסן דארטן צלף חד, און מיט די צלף האט ער געהאט פרנסתו, פרנסת ביתו, אויף א א גאנצע לעבן. ס'איז דא א ווארט, איך דענק נישט יעצט וועמענס ווארט, איין קאשויער רב האט עס געזאגט, איך דענק נישט נאך וועמען ער האט געזאגט, אבער ס'איז א טייער ווארט, אז די גמרא זאגט אין, די גמרא זאגט אין שבת, זאגט די גמרא, אז רבי עקיבא אז רבי עקיבא האט געזאגט אז ווער איז געווען דער מחלל שבת, אז דער מחלל שבת איז געווען צלפחד, דער איז געווען דער מחלל שבת, האט געזאגט עקיבא, התורה מכסה, די תורה איז מכסה און דו גייסט עס מגלה זיין? היתכן, די תורה זאגט נישט ווער עס איז געווען פארוואס ביסטו מגלה? האט ער געזאגט, עס שטייט אין זוהר הקדוש, אז וואס איז געווען מיט די מיט די מיט די צלפחד די נשמה, אז ער איז נתגלגל געווארן אין די חסיד אחד, ער איז נתגלגל געווארן די חסיד, ווען ער איז נתגלגל געווארן די חסיד, איז ער געגאנגען, זיין תיקון איז געווען ער זאל יא וואטשן אויף שבת, נישט זיין א מקושש, און ער איז געקומען דארטן, און ער האט געוואלט מאכן דעם געיט פון די פון די פון די צלף, און שפעטער איז ער געגאנגען, ער האט נישט ער האט נישט גודר געווען, דאס איז געווען זיין תיקון, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, דאס איז ממש מדוקדק אין די אין די גמרא. איינס געווען דארטן א צלף חד וואס דאס איז געוואקסן דארטן, האט ער געזאגט, דאס דאס שטייט שוין, האט דער קאשויער צוגעלייגט אז די גמרא זאגט אין ביצה זאגט די גמרא אז שלושה עזין הן, דריי זאכן, עז בבהמה דקה, צלף באילנות, זאגט תוס' לא ידעתי מאי, וואס איז די עזות? זאגט ער אז דאס פשט, די גמרא זאגט אז התורה, די תורה האט מכסה געווען, דו ביסט מגלה, די צלף חד האט מגלה געווען ווער איז די צלף חד, די יענע צלף האט מגלה געווען ווער איז די צלף חד איז, זאגט דאס איז די עזות זיינע, אז ער האט מגלה געווען ווער איז די צלף חד, אזוי האט ער אמאל געטייטשט בדרך צחות. על כל פנים לענינינו, נחזור לענינינו. אונז האבן מיר געזאגט אז אונז אריינגעלייגט צוויי חלקים, איין חלק וואס די חלק איז די עובדא דחול, אבער ס'איז דא נאך אינעווייניג דרבנן'ס, איז אריין אין דער דרבנן פון ממצוא חפצך, איז דא א איסור דרבנן פון מקח און ממכר. וואס מ'האט דערמאנט די ריטב"א ביי די הקדמה, אז שלא יהא די שבות פון שבת אזוי ווי שבות פון חול, און מ'האט גע'אסר'ט מקח און ממכר. מקח און ממכר איז אסור שבת, לויט רש"י ממצוא חפצך, לויט די רמב"ם גזירה שמא יכתוב. בכלל, אונז מיר זעהן אין גאנץ ש"ו ש"ז איז דא זייער אסאך אופנים וואס דאס דאס איז די יסודות המחלוקת פון רש"י מיט די רמב"ם, צו ס'איז גזירה שמא יכתוב, צו ס'איז אלס ממצוא חפצך, און שטרי הדיוטות, זייער יעדע פאר סעיפים אין ש"ו ז איז דא די מחלוקת. אבער על כל פנים מקח וממכר וואס איז דאס איז דרבנן. קיין ספר, איך טאר נישט קויפן שבת ארבעה מינים, איי האבן מיר געזאגט לצורך מצוה איז מותר, האבן מיר שוין מסביר געווען פריער די יסודות, על כן טאר מען נישט שבת נישט קויפן און נישט דינגען אדער פארדינגען שבת קודש, אבער מען מעג בארגן חפצים אדער פארבארגן חפצים מעג מען יא, אבער די חכמים האבן געזאגט אז לצורך נישט לצורך מצוה, טאמער ס'איז לצורך שבת קודש, איך דארף יעצט פאר דעם שבת קודש דארף איך עס יא האבן, איז דעמאלטס איז מותר, אבער אפילו ס'איז מותר מעג מען עס נאר אויף אופנים זאל נישט אויסקוקן א מכירה, זאל נישט אויסקוקן קיין מקח, זאל נישט אויסקוקן דרך מכירה, און די רבנן זאגן אונז די הגדרות. די הלכה זאגט אונז די הגדרה וואס הייסט לצורך מכירה, דהיינו, איך טאר נישט זאגען ווען איך גיי די די שמש פון פון מקווה, איך דארף, כ'האב פארגעסן צו קויפן א באטל וויין פאר שבת קודש, כ'דארף חלות, איך גיי צו די גראסערי איך זאג אים כ'האב פארגעסן חלות, א מענטש האט געהאט א זכר שבת ביינאכט. שבת ביינאכט געהאט א זכר און ער וויל, ער האט גארנישט צוגעגרייט, און ער וויל גיין צו די סטאר נעמען פאר זיי זאכן פאר די זכר, טוט זיך ארום, צו מ'דארף מאכן די זכר די ערשטע שבת צו די צווייטע שבת, א מענטש האט א זכר שבת ביינאכט, א פרי מגדים תמ"ד, איך געדענק נאר נישט וואס ער פסק'ט יעצט. פרי מגדים תמ"ד זאגט ער, צו מ'דארף מאכן די ערשטע צו די צווייטע. פארגעסן. די מעשה מיט טשעבינער רב, טשעבינער רב האט געזאגט פאר עפעס א מורה הוראה אז מען דארף קענען אויך די יענע פרי מגדים, און ער האט פונקט געלערנט יענע פרי מגדים און מען איז געקומען פרעגן איינער פון די רבני ירושלים. איינער זאגט די ערשטע, איך מיין, תמ"ד דא אלע סעודת מצוה, די גאנצע א גאנצע לאנגע פרי מגדים וואס זאגט סעודת מצוה, ניין ס'איז נישט סעודת מצוה. אדער. א מענטש מאכט א קידוש שבת אינדערפרי און ער וויל גיין, מעג ער אריינגיין אין א גראסערי אדער אין א פוד סטאר צו קויפן אלע זאכן וואס ער דארף צו קויפן, אבער ער טאר נישט זאגן דרך קניה ומכירה, נאר געב מיר, געב מיר צען חלות, געב מיר עפלעך, געב מיר, נישט בלשון מכירה וקניה, אבער נישט זאגן מכור לי, די זעלבע זאך טאר ער נישט זאגן כ'וועל דיר באצאלן, טאמער זאגט ער כ'וועל דיר באצאלן, איז ווייטער איסור מקח וממכר וואס איז געבויעט אויף די צוויי אויף די סימנים, נאר ער מעג אים זאגן אם ירצה השם נאך שבת וועט מען אדורכקומען, מ'וועט רעדן נאך שבת די פרייז וועט מען אדורכרעדן, ער טאר אויך נישט זאגן אז איך דארף ניס. ער גייט אריין, ער דארף קויפן אלע סארטן ניס וואס ער דארף קויפן, איך וויל נישט זאגן איך וויל קויפן קעשוס פאר פופציג דאלער, מען טאר נישט זאגן פאר פופציג דאלער וויל איך קויפן, ווייל מען טאר נישט מזכיר זיין סכום דמים, די זעלבע זאך איך טאר נישט זאגן סכום מידה טאר ער נישט זאגן, דהיינו, איך טאר נישט זאגן איך דארף האבן עפלעך פאר צוויי פונט, פאר פיר פונט, פאר פינף פונט טאר ער נישט זאגן, וואס מעג ער יא? ער מעג אויף אפאר אופנים. טאמער די סטאר טראכט וויל איך וויסן וויפיל עפלעך האט ער גענומען, וויפיל די מזוט האט גענומען, מעג איך נעמען א בעג, ער ווייזט אויף דאס די בעג, פיל אן די בעג מיט עפל, און נאך שבת קודש וועל איך זען וויפיל עפל גייט אריין אין די בעג און מ'וועט רעכענען. אדער וויל ער קויפן די אלע ניסלעך, קעשוס וכדומה, איז דא די קליינטשיגע די באקסעס די קליינע וואס מ'לייגט אריין, טאמ אקעי, פיל מיר אן צוויי דריי אזעלכע באקסעס, און זונטאג אם ירצה השם עמער טשעקן וויפיל וויפיל וועגט יעדע איינס, וויפיל טאמער ס'גייט אויפן וואג, און אזוי העט מען קענען רעכענען. אבער ער מעג דערמאנען טאמער דארף ער האבן א סכום, דהיינו איך דארף האבן צען באטלעך, צען חלות, דרייסיג עפלעך מעג ער יא דערמאנען. צוויי פונט פון דריי פונט קען ער זאגן איך דארף האבן די די פעקל פון צוויי פונט, הגם ער דערמאנט דא א סכום מידה, אבער ער מיינט נישט דא די צוויי פונט, ער מיינט אים נאר צו זאגן וואסערע סארט ער דארף, דאס מעג ער יא. די זעלבע זאך וואס ער וואס ער טאר נישט, ער טאר נישט לייגן א צעטל און אריינלייגן אז נאך שבת וועט מען קוקן אויפן צעטל מאכן א סימן, ווייל דאס איז עובדא דחול, אבער. ס'איז דא אסאך מענטשן, כ'האב געהערט אז ס'איז דא עפעס א פלארידע האב איך געדענקט וועלכע רעסטוראנט ס'איז דא, אז מ'גייט אריין שבת קודש, מ'גייט די מענטשן באשטעלן פאר שבת, באשטעלט ער סעודת שבת, און שבת פאר שבת צאלט ער, וויפיל קאסט א סעודת שבת? 200 300 דאלער, און שבת קודש גייט אריין און ער ווייזט א צעטל, דאס איז אז עס קומט זיך אים פיש, און די צעטל אז עס קומט זיך אים זופ, און די צעטל אז עס קומט זיך אים פלייש מיט צימעס, אזוי ווייזט ער די צעטלעך. דאס מעג מען יא, אבער בתנאי זאל נישט זיין צעטלעך וואס די צעטל פשט ער צאלט 300 דאלער, און זאל זיין א צעטל וואס די צעטל שטייט אויף דעם 20 דאלער, די צעטל זאל זיין 50 דאלער, דאס טאר מען נישט אויף די צעטל שטיין. וואס מעג מען לכאורה יא? אז זאל שטיין דאס פלייש, דאס פיש, דאס זופ, רבי שלמה זלמן זאגט אז דאס אליין איז אויכעט נישט אזא נישט אזוי אויסגעהאלטן, אז זאל שטיין אויף דעם פלייש אויף דעם פיש, פארוואס? ווייל עס איז דא א איסור פון ליינען שטרי הדיוטות, און ממילא ווייל ס'איז דא איסור ליינען שטרי הדיוטות, איז ליינען אויף דעם שטייט זופ, אויף דעם פלייש, אויף דעם פיש, איז א פראבלעם. מער כדאי, זאגט רבי שלמה זלמן, מ'דארף זאגן פאר די סטארס אז זאל האבן קאלערס, זיין א יעלאו קאלער דאס איז פיש, א בלויע פעיפער דאס איז פלייש, נישט שטיין אויף דעם גארנישט, א גרינע קאלער זופ, דאס איז יא מותר טאמער ווייזט ער עס אין שבת קודש. מען טאר נישט בארגן שבת, און מען טאר נישט צוריק צאלן שבת, לויט רש"י גזירה שמא יכתוב, לויט די רמב"ם, לויט די רמב"ם גזירה שמא יכתוב, לויט רש"י אלס ממצוא חפצך. איז טאר א מענטש נישט בארגן פון א שכן, אבער שבת קודש, מענטשן דארפן בארגן פון א שכן, ס'האט זיך אים געענדיגט, דער פעמפערס האט זיך אים געענדיגט, מעג ער בארגן פון א שכן צען פעמפערס וכדומה, מען מעג, אבער ער טאר נישט זאגן בלשון הלויני, ער טאר נישט זאגן הלויני, נאר בלשון השאילני. בארגן טאר מען נישט, לייען מעג מען יא. פארוואס? ווייל הלויני זעט אויס מער מקח וממכר. פארוואס הלויני זעט אויס מער מקח וממכר? ווייל הלוואה איז אויף זמן מרובה, הלוואה איז נארמאל אויף דרייסיג טעג, מה שאין כן השאלה לייען איז א חפץ וואס מען געבט גלייך צוריק. כ'מיין כ'האב געזאגט אז איינע פון די אינטערעסאנטע זאכן אז כ'מיין, אזוי מיין איך, דא וועט מען זאגן צו איך בין גערעכט, אז ביי אונז היינט אויף אידיש האט מען פארדרייט, זאגט מען אלעס רופן אונז בארגן, סיי בארגן און סיי לייען זאגן אונז אלעס די זעלבע זאך, הגם אז על פי אמת איז נישט ריכטיג, דהיינו, בארגן, וואס א זאך דארף מען זאגן בארגן וואס זאכן דארף מען לייען? א זאך וואס מען געט נישט צוריק בעין, א זאך וואס מען געט נישט צוריק די זעלבע זאך, דארף מען זאגן בארגן. א קאפ בארגט, פארבארגט מען פאר א שכן, און געלט פארבארגט מען פאר א שכן, און סענטס, טישוס פארבארגט מען, פארוואס? ווייל מען געט נישט צוריק די זעלבע חפץ. מה שאין כן, טאמער א פען פארלייט מען, מען געט צוריק די זעלבע פען, א גארטל לייט מען, און במילא זאל ער זאגן ווען ער גייט צום שכן, זאל ער זאגן בארג מיר בארג מיר א קאפ, א פעקל קאפס, נאר ליי מיר א פעקל קאפס, כ'האף אז די שכן האט פארשטאנען וואס הייסט לייען, אבער זאל לייען א פעקל קאפס און נישט בארגן, ווייל מען מעג זאגן נאר א לשון הלויני און נישט א לשון פון השאילני. מען מעג נאר א לשון השאילני און נישט א לשון הלויני, אזוי האט מען געזאגט. איז אויף אויף דער וואס רעדן לשון קודש ווייל אויף זייער שפראך איז יא מער מער מדויק, ער איז שואל אדער מלווה דארט. דער אמת אריין אז אין ערוך השולחן זאגט זאגט אז ביי אונז זעט מען אז די עולם איז נישט מקפיד צו זאגן צווישן בארגן און השאילני, מ'טרעפט שוין דער ערוך השולחן, איז זאגט דער ערוך השולחן אז אפשר היינט די גאנצע חשש איז שמא. אזוי זאגט דער ערוך השולחן, אביסל ליישב הדברים, אבער כ'האב געטראכט אז די היתר פון די ערוך השולחן, דאס איז נאר טאמער בארגט ער פון א שכן, אבער טאמער גייט ער בארגן, ס'איז דא גמח'ן וואס זיי בארגן, א גמח וואס שרייבט נישט, איז נישט קיין גוטע גמח, אדער זאל זיך צומאכן דער גמח, א גמח זאל שרייבן, זאל נישט זיין קיין פארלאזן, איז דער טאמער גייט דארף ער בארגן פון א גמח א בעטל פון א קינד וכדומה, וואס דארטן א בעט א. א באנק פון א גמח, א גמח מוז שרייבן, א גמח איז זיכער דא א חשש שמא יכתוב, זאל יא זען, מקפיד זיין צו זאגן די ווארט צווישן הלויני צו זאגן די ווארט השאילני. און שפעטער אביסל פון די נקודות פון מקח וממכר, פון מקח וממכר וואס מיר האבן גראדע געלערנט הלוואה, איז דאס נישט נאר מקח וממכר, מיר האבן אפשר ווייניג גערעדט פון דעם, נאר אפילו מתנה איז אויך אריינגערעכנט אין די איסור מקח וממכר, געבן א מתנה פאר א צווייטן שבת איז אויך אריינגערעכנט אין די איסור פון מקח וממכר, און א מתנה איז אסור סיי טאמער מאך איך דורך א קנין סודר, דאס איז אונזערע קנינים פון די מצוות, אונזערע חפצי מצוות וואס אונז מאכן, א ווארט, א כתיבה, ווייסן מיר די קנין פון קנין סודר, סיי טאמער מאך איך משיכה די חפץ נעם איך אויך א איסור. ווייל נתינה מתנה איז דומה למקח וממכר. די איסור פון מקח וממכר מיט מתנה איז סיי אויף די נותן און סיי אויף די מקבל, ווייל אין סימן שו שז איז דא זאכן וואס איז נאר די איסור נאר אויף די נותן, דא זאכן נאר די איסור אויף די מקבל, ווער ס'געזאגט דא פאר צוויי צוויי וואכן דאכט דריי וואכן, האט געזאגט מיין ידיד ראש כולל רבי יוסף. ס'איז אויך אריינגערעכנט דא אין ממצוא חפצך, האט ער גערעכנט שכר שבת די איסור איז נאר אויף די מקבל נישט אויף די נותן, שכר שבת איז אויך געבויעט אויף די סימנים, דארט איז די איסור נאר צו באקומען, אויף די נותן נישט, מה שאין כן מקח וממכר, מתנה, מיט די אלע אנדערע זאכן, איז סיי אויף די נותן און סיי אויף די מקבל, במילא. דורך דעם וואונדערט זיך די מגן אברהם אז ס'איז געווען א מנהג אז ס'איז נאך געבליבן היינט ביי די רבי'שע הויפן איז נאך געבליבן די מנהג אז שבת קודש פלעגט מען געבן דרשה געשאנק פאר די חתן כלה פלעגט מען געבן דרשה געשאנק און מ'האט געזאגט אז די זיידע געבט זיבן לייכטערס פון זיבן זיבן קנים אזוי דרשה געשאנק. וויאזוי מעג מען געבן שבת קודש? דאך א איסור נתינת מתנה שבת טאר מען נישט געבן קיין מתנה שבת. על כן, מיט דעם וועלן מיר מסיים זיין, על כן א מענטש וויל געבן א מתנה שבת קודש פאר א צווייטן, א מענטש גייט א בר מצוה, ס'דא בחורים וואס האבן בר מצוה, מאכט נאר שבת א קידוש און מאכט נישט נאך שבת, און ער וויל אים געבן שבת קודש אינדערפרי, וויל ער אים געבן א מתנה, זאל ער פון ערב שבת מקנה זיין פאר די בר מצוה בחור, דהיינו, ער קען נישט מקנה זיין דורך זיין ווייב און נישט דורך זיינע קינדער, זאל רופן א שכן ווער ס'מאכט אזוי ביי עירובי תבשילין זאל עס אויך, זאל ער, דער ווייסט וואס וויאזוי ער דארף עס טון, ער רופן א שכן און זאגן פאר די שכן, איך בין דיר עס מקנה, זאלסט עס אינזין האבן קונה זיין פאר די בר מצוה בחור פון מארגן, און אויף אזא מין אופן ער זיין איז מותר, אבער טאמער האט ער עס נישט געוויסט, ער האט נישט געלערנט די סימנים ש"ו וש"ז, און ער האט די מתנה געברענגט דארטן, און ער האט נישט געוויסט אז מען טאר נישט, זאל די בר מצוה בחור זיין כאטש א תלמיד חכם, אדער די טאטע פון די בר מצוה בחור זאגן פאר די בר מצוה בחור הער דיך צו, ס'דא מענטשן דא וואס זיי געבן גייען דיר געבן מתנה שבת די ספר, און זיי ווייסן נישט אז מ'טאר נישט געבן א מתנה, האב אינזינען אז דו ווילסט עס נישט קונה זיין ביז מוצאי שבת, ממילא אז אינזינען אז דו האסט שוין געווען מוצאי שבת, עט דעמאלטס זיין מותר. און מסיים זיין, אבער מסיים מיט א גוטע, ס'איז דא נאך אסאך, איך זעה מ'האלט נאך ממש ביי אנהייב פון די נקודות, אבער ס'איז א ברייטע סימנים. מסיים זיין כאטש מיט א גוטן א גוטע נקודה. אויב אזוי פרעגן אלע מקח וממכר, באוואוסטע מגן אברהם, שטייט אינטערעסאנט מגן אברהם, פארקויפן עליות ווי אזוי מעג מען? וואס איז מיט מתנה? די תשובה איז אז פארקויפן עליות איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס פארקויפן עליות איז נישט קיין פראבלעם? ווייל ס'איז ודבר דבר פון דיבור פון מצוה, מעג מען. די שאלה איז טאמער א מענטש איז מקדיש א ספר תורה אדער א ספר ווי אזוי מעג מען? איז ווייטער די זעלבע זאך, ס'איז נאר א דיבור, ער ברענגט נישט די ספר תורה אין שבת קודש. די שאלה וואס די מפרשים פרעגן, מגן אברהם ברענגט אראפ די אנשי שלמה, אז א אוקשן, דהיינו מען פארקויפט עליות, צען דאלער, צוואנציג, פופציג דאלער, ווי אזוי מעג מען פארקויפן די עליות? דאס איז שוין א מקח וממכר, א אוקשן איז שוין א מקח וממכר, און אויף דעם האט שוין נישט די מגן אברהם אזא מין היתר, און די אנשי שלמה, זאגט ער פון חסידי עסטרייך, אז חסידי עסטרייך נהגו, כדי זאל די אוקשן נישט זיין קיין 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 עובדא דחול, אז יעדער איינער וואס האט געזאגט א פרייז, דאס איז לטובת אלע בתי מדרשים ענדיג איך צו, ער האט געזאגט א פרייז צען דאלער, האט ער געגעבן די צען דאלער, דער זאגט צוואנציג האט ער געגעבן צוואנציג, דער זאגט דרייסיג, אלע האבן געגעבן כדי זאל נישט זיין קיין עובדא דחול, האט יעדער איינער געגעבן, במילא אזוי האבן די בתי מדרשים פארדינען אז מ'וועט מאכן טויזענטער דאלערס און אלע וועלן געבן, וועט די בית מדרש מאכן אסאך געלט. דארף אפאר שעה, אפאר שעה, יא. בשם אידישע טעם מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שלמה לעזער פאר די היינטיגע שיעור, רבי חיים ברקאי שומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל על ידי גריבלם תורה ומצוה שנאמר אדני חותן צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש.